Ała, jak mi... O, jak mi chrupło. Ała. Dobra, ja jestem Niklaus, to jest Wolfenstein New Order. Ja tutaj gram, pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich na tubie, wiadomo, na tubie łapka w górę, w opór zawsze łapka w górę, to dobry człowiek łapkuje w górę. Witam wszystkich na hitboxie. Kto nie jest w tym momencie na hitboxie, no to trudno, ale żałujcie. Żałujcie, także kogo nie ma, to właśnie na hitboxa. Oczywiście, co jeszcze? Wolfensteina można sobie kupić na G2A za 20 par złotych, kto jeszcze nie grał, polecam. Zawsze link do G2A w opisie z kodem Pieron 3% zniżki. Kontynuujemy. Dobra. Europa Universalis. No nie, niestety nie miałem okazji. Dobra. Pyk, pyk, Westa. Wszystko będzie na YouTubie, czy tylko część? Znaczy, planowałbym wszystko. Która jest godzina? O, wczesna, dobra. Myślę, może wszystko będzie, może będzie wszystko, bo bardzo mało z tej gry nagrywałem i teraz naprawiam ten błąd, bo jest strasznie dobra. W czacie sprawdzam obecność, także kto obecny... O magazynek sprawdził, czy obecny. Kto obecny się wpisuje, kto nieobecny to się nie wpisze. Przepraszam. A kto się nie wpisze, a obecny to jest pipa. Także wpisujcie się. Wiecie jak to się gada. Nieobecni głosu nie mają. A głos warto mieć. Nie chcę demontować, chcę zamontować. Wszyscy obecni, no dobrze. Bardzo dobrze. A pipa to jest... pipa. Mi się czat nie przewija, coś, co nie coś... Dobra. Kajmy to są. To idzie też zrobić w miarę po cichu. Przynajmniej w jakiejś części tego etapa. Halt! O Jezus! Dobra! Dobra, ciul! Będzie więcej akcji. Position verwechseln. Ja mam tutaj piękną pozycję. Kołaj taki cichy. Nie wiem co się stało w sumie. Ciężko mi powiedzieć, co poszło nie tak. Czekaj no. Fritz. Ja. Kampfhund. Kuźwa. To jest poziom trudności jednak troszkę wyższy niż ten, na którym w tą grę grałem kiedyś. Truppen unterwegs. Jetzt idą da drüben. LOL! O, drony! Kurwa, przepraszam. Nie teraz! Blaskowicz! Kojfłech. Świetny początek. Blut und Stahl, Bruderschaft und Kameradschaft. Ja. No, nie udało się, ale teraz spróbujemy po cichutku. Wtedy prawdopodobnie to wynikło z tego, że ten pan Niemiec, on
Jakoś tak dostał tego szlaga z noża Pado, nie? Ale jakoś tak krzywo. Dostał szlaga, ale... Ale go nie tym. Nie zabiło. W ogóle warto przyznać, że w tej grze, pomimo delikatnego upływu czasu od premiery, nadal jest przepiękna grafika, naprawdę. Bardzo, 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 bardzo okazała. Teraz to spróbujemy zrobić dobrze. O! I teraz wycofka. Ktoś cię przeuważa, już mu szlaga sprzedał. No właśnie, ktoś... I ten system taki tego wykrywania jest troszkę upośledzony, no ale teraz się udało. Także dobra, na propsie. Mamy parabelkę edycja 2015 Best Hits Remix Edition. Spróbujemy teraz to zrobić niczym Ezio Auditore na Firenze, czy jak on tam się mianował. Na Gardinie. Dobra. He? No kurwa mać, no. Za przeproszeniem. Bez przeproszeniu. Dobra. No nie wyszło, no. Teraz wolniej. Szlak trafił. Drugi Snake. Snake Eater. What? Ale żech strachnął. Najgorsze to te drony obesrane. Dalej to już jakoś idzie. Herzschlag, ja. Dostał herzschlag. Pop, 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 pop. Kaj granatę. Ja, Kommandant. Ein Soldat der neuen Armee werden Sie Teil der Zukunft. Żołnierz przyszłości. Żołnierz przyszłości w dupia ryba ino bez ości. Lese nicht die Lügen des Feindes. No nie! Kurde, teraz pójdzie lepiej. Neue Grenzen unserer Wille ist stark. W ogóle coś mi się z tym czatem takiego robi, że mi się nie chce przewijać. O, dobra. Ua! Czemu Kojfłech? Ej, czemu mi do menu wylazło w ogóle? Dobra, teraz się uda. Teraz na szybkości, ale po cichości. To się wytnie, dokładnie. Na YouTubie można dać łapkę w górę w tym momencie, żeby mi lepiej poszło. Także pamiętajcie, jak oglądacie, to łapkujcie, bo ja wtedy czuję, jak wyobrażę sobie oczyma wyobraźni, że mi ludzie dają łapki w górę na YouTubie, to mi od razu lepiej idzie. Dobra, a jak ja bym teraz raczej strzelał, a... Czekajcie. Kaj to się szło? Sam. Tutaj? Nie? Tam? O, Jużech Ogub. Tu. Ale nie ściągaj tego. Nie ma Niemca.
Kaj ten Niemiec? Sam. Ciule Jezus, ale weź się to. Jakby ktoś się zainteresował, co to jest to wykryto sygnał po prawej u góry, to jest tam kaj są te one, te oficery, co ten alarm odpalają. I oby to teraz zrobią. Czekajcie. Sam są wassermelony. Ihre Papiere. Ja, Panzerhundy, znaczy Kampfhundy. Mnie stresują fest. Kachlok. Ja, w Call of Duty 4 się strzelało do melona na treningu. Tak było. Potwierdzam. Tak było. Ja i się ciepało kartofle po tym Urusa na treningu. Tak było. Kaj sam te Niemcy łażą? Verdächtiges Verhalten, melde es sofort. Shit. Bierzemy wszystko, co sam jest. Pacjent masakriert ganze Anstalt. To jo ten Anstalt zmasakrował. Ej, chcecie sztympel? Puf, Niklaus. Puf, zatwierdzone. Puf, gecheckt. Te plakaty są zajebiste w ogóle. Werden Sie Mundsoldat. Einheit. Coś tam, coś tam. Mamy mapa. Co to znaczy lügen? Bo co to lüge? To jest kłamstwo? Czy coś takiego? Kłamstwa. No, czyli lüge to jest kłamać. No to dobrze myślałem. Znaczy myślałem, wiedziałem. Czyli nie czytajcie propagandy wroga. Ej, tej siatki przed chwilą sam nie było, bo mi się zdo. Jo, jest w szoku. Ale wyłapał heada. Jebaniutki. Złoty strzał. Masz aima. Ha! No, no, dyć. Einheit duldet keine Abweichler. Albo Abweichler? Powiem szczerze, nie rozumiem tego kompletnie. Einheit to jest jedność, nie? Ale co to znaczy duldet?
i Abweichler, albo Abweichler? Nie, Abweichler chyba. Co to znaczy? Duldet. To jest to śmieszne słowo. Duldet. To znaczy duldać? Czyli pić szybko? Glück. Żebyś duldał gorzą, ja. Właśnie. Uzbrojeni wariaci uciekają z zakładu Mała Wieś. Nieźle. Wytrzymać? Aha. Tolerować. A to Abweichler? Czyli jedność nie wytrzymuje, albo nie toleruje... Wejlen? Od Wekseln? Różnić się. A, no czyli jedność nie toleruje no, nie toleruje... A, no to o to chodzi, że tu takie samo, a tu taki jeden... A, inności, no i proszę państwa, razem żeśmy tą językową zagadkę sprawnie rozwiązali. Jaka w ogóle propaganda? Ej, to są takie hasła jak w Polsce za komuny były, nie? Dzisiaj wyrabiamy 220... Sztrum! A! Sztrum! Dzisiaj wyrabiamy 220% normy. Tak, ja jestem odporny na propagandę, całe szczęście. Hanys, ale bez przesady. Żebyś nie przegiął pały goryczy. Tak, zakład pracy twoim drugim domem i to takie inne. Masakra. Czekajcie, my to sami dmyja. Tu coś trzeba zrobić. Pomożecie? Pomożemy! Rolniku, daj krowę, krowa da tobie ja. Ej, tu jest jakiś cel do zrobienia, ale... O co chodzi? O cóż! Sam może chodzić. Aha! Może o niego. No, nie nagadał się. Ale dalej tu jest cel do zrobienia. Cóż to za cel? Oczyść część wschodnią. Tu ktoś musi jeszcze gdzieś być. Tak zwane Maulhalten, dokładnie. Maulhalten! Bramę otworzyć. A, tam łazi Niemiec. Niemiec. O! Jak to mówią, od noża w nerce jeszcze się nikomu nic nie stało, nie? Hehe, chyba. Ciul. Wysika i będzie git, dokładnie. Co prawda odłożyło mu się w nerce troszkę stali, ale myślę, że to się da. Jak się przyjmie dużo płynów, to wszystko będzie do... Co ja zrobiłem tym nożem?
Wszystko będzie ok, ale... Co keine Bewegung? Nie ruszą się. O ty pizdo! Nein! Nein, nein, nein! O lol, głowa mu odpadła. W ogóle jak im się te skrzynki rozwinęły, patrzcie, ostatnio mieli drewniane, a teraz ciul, sam, kurwa, Wartung, Vorsichtung, Eingang, sztalowe, wszystko. Jo, to dupca, teraz już nawet wiedzą, kaj jest wyrch, a kaj dół. A nie, drewniane dalej mają. Czyli jednak eksplosiv. Turm 1, czyli będziemy szli na wieża. Werden Sie Mund Soldat. W środku sznitki. Z tustym, na front, do wojoków. Achtung, Schimmel. Co to jest Schimmel? Schimmel. Niklaus Świntuszek. Pleśń. Kaj sam pleśń. O, faktycznie jest. Kurwa, w Niemcach im popleśniało. No wiecie co? Co to... Co to za Niemcy? Że im pleśń na ścianach wyłazi. Nie dopilnowali. Upadek rasy panów, dokładnie. Które nie są jeszcze w Polsce. No ale przecież... W ogóle to jest trochę dziwne, bo to było, że jesteśmy w Polsce pod Szczecinem. A nawet w tej wersji, że Niemcy nie wygrali wojny, no to przecież te tereny przed wojną, przed 1939 rokiem i tak były niemieckie. Coś sam jest podupcone, ale dobra. Aha, bo to chodzi o to, że od tego superbetonu pleśnieje. No ja. No ja. Dyst spadł. A nie. A ja, jednak padł. Między 12 a 13... to chodzi, że między 12 a 13... Można palić, czy nie można palić? Nie można palić, to co? To wapują. Keine Wappen! Bitte keine Wappen! A Wappen to jest przecież po niemiecku co? Herb, nie? Keine Wappen, bitte! Zwischen 12 und 13. Nie palimy w tych godzinach. Ale czemu akurat nie mogą palić pomiędzy 12 a 13? Trochę tego nie rozumiem. Ale są w Niemcach. Szariat? Jeszcze nie. Może to są piętra. A, żeby nie palić pomiędzy piętrem 12... No ale tu nie ma 12 pięter chyba. Żeby utrzymać w narodzie dyscyplinę. Ja, jest tak, wszyscy kurzą i tak... O, 12 Uhr. Zigarette raus. Rauchen schrecklich verboten.
Wapować można, ja i no nie kurzyć. Sam lotą hop? LOL! Coś tu nie działa. Turm2. To jest taki połowiczny wallhack, znaczy... szczelo bez ściana i no... mu się odbijają, wiecie... Kule. Reportujemy gnoja. Dekel. Klaperaus. O, wiele zabłaźni Niemców! Dobra. W ogóle powiem wam, że już się przyzwyczaiłem do tego softboxa. Nie bolą mnie oczy ani nic. A widzę, że mój ryj jest oświetlony jak w Hollywoodzie. Także spoko. Wiecie jak to jest, jak jest mało światła na twarzy, to potem bitrate jest na tym gorszy i się rozmazuje i słabo widać. A jak ryj jest ładnie oświetlony, to dobrze widać kamerkę i na live'ie i na nagraniu. No, to są dość naturalne rzeczy, nie? A jeszcze sobie dzisiaj zapaliłem do tego górne tutaj, bo tutaj górne światło mam LEDowe, ale takie ciepłe, nie? Wiecie, żółtawe. Zresztą widać, że... O, tu jest jasno fez biało, a tu jest tak bardziej żółto, nie? Sekundärenheit. Nie rozumiem. Piękne jak sznita z ogórkiem. Nie. Też sobie taki softbox zrobię na swój kanał. Taki jak ja, Łukasz. Polecam sobie zrobić takiego softboxa. Bo naprawdę najdroższe w tym wszystkim to jest żarówka. A resztę to można zrobić... No, większość z was będzie miała wszystko co trzeba w domu. Tylko żarówkę będzie potrzebowała kupić. Bo srebrno, folio i papier śniadaniowy to w domu się często ma. A naprawdę powiem wam, że wyszło to, no, zajebiście, jak na takie ten... I jeszcze jak ktoś nie ma a to można sobie zrobić duże, nie? I jak macie jakieś takie oprawkę na 2 żarówki czy coś, sobie dupcie taki nawet z 2 żarówkami albo z 3. Może sobie taki wielki można sobie zrobić. Będzie światła, że pół placu rozświetlicie. Ale ja potrzebowałem akurat taki mały. Także, kurde, ja się cofłem. Hauptwasse Ohr? Co to jest Ohr? Ucho! Główne ucho wody? Czy to razi w oczy? Nie, już nie. Wczoraj mnie jeszcze trochę raziło, ale... Dzisiaj jestem już przywyknięty. Aha! Hauptwasser Rohr! Rohr! Aeopador Or! Gówne ucho wody. A przecież woda nie ma ucha! To nawet dzieci wiedzą, że woda nie ma ucha, bo się nie rucha. Dobry żart, nie? Ja się uśmiałem. Zacny. A to jest kibel, tak zwany, albo Eimer. Śmiechu nie ma końca. To z tego światła. Świeci i mi się... Ja się niedługo opalę od tego softboxa. Taki na pół opalony.
Halo! A tam ten opa stoi. Rozerwało jelita. To dobrze. Staram się być zabawny i zawsze coś śmiesznego powiedzieć. Żeby nie było grobowej atmosfery na live'ie. Takiej na pewno nie ma. LOL, jakie to było idealne! Jeszcze jakby ten czwarty pyknął, to już by było super. Cześć Grzesiu, witam. Kibel to timer. Nie no, wiadro po śląsku to kibel, albo aimer. Są dwie nazwy, przynajmniej ja znam takie. Tu są tajne plany wybudowania... What cargo is that? This is super important cargo. Patrzcie, elektryczny Hakenkreuz. Pflaumen. Ej, Databank. C13. Datenspeicher. Czy to jest IP tutaj podane? Jakie? Niemiecko technologio. Ej, ale był taki plakat, chyba po polsku, nie? Za komuny. Einer von innen, bleib wachsam. Że coś było, że wróg nie śpi narodu, coś tam bądź czujny, nie? Był taki plakat. Bleib wachsam. Być czujny. Znaczy, pozostań czujny w zasadzie. Dupny pendrive. Ja. Dupny fes. Taki znaczek mają polskie samoloty, nie? Wojskowe. Dobra. Idziemy do wierchu. O! Bądź czujny wobec wroga narodu. No dokładnie, identyko. Przesłanie. A tu mają softboxa. Łup. Verdächtige keinen Freund. Melde in. A... Verdächtige? A co to znaczy verdächtige? To jest coś tam, żadnego przyjaciela, zamelduj go, nie? Znaczy to chyba chodzi o to, żeby sprzedać kogoś. O, właśnie, to tym. To tym. Podejrzany. Zaraz. Czyli... Podejrzany... Znaczy... Nie wiem w sumie jakby to przetłumaczyć. Że nawet przyjaciel może być podejrzany. Zadenuncjuj go. Albo podejrzliwy. A, czyli... Żeby być podejrzliwym nawet do przyjaciół. Ja, podejrzanych kapować władzą. No o to chodzi. Westa? Co ty powiedziałeś o mojej matce? Ło, curwa! Granatę! Myślę, że te dwa granaty rozwiązały ten problem na tyle, że teraz możemy zobaczyć tych Niemców tutaj i tutaj, trochę tutaj, tu jest też trochę i tutaj odrobinę. Nawet tu, o i tutaj, jeszcze tutaj nawet. Mają rozrzut. Z bulwysyny. Wajcha w dół. Schließen.
eine Weiche zu schließen. Siostrę mi obraził. Road is not safe. Nazis down there. Shoot the Nazis. Z plokami go roli w buzi. Ja. A oma z tą dwórułą jest najlepsza. Dobra, spróbujemy to zrobić po cichuśku. You shoot Nazis. Here we go. Shoot the Nazis! A najlepsze było Nazis rule the world now. Pełne przerażenia w głosie. Tyla. There is no resistance. Was zum Teufel? O! Chyba mu trafiłem w jakąś ważną żyłę. Rozprułem psa. Na. Życie płynie. Tak. Nerw łączący oko z dupą. Co to wdupiali rolada? Hełmy mają z tektury, znaczy no nie liczyłbym, że hełm powstrzymie pocisk z pistola. Szczególnie, że to są jakieś mega zaawansowane pistole, nie? Także wiecie. Ja, ale w kachloku nahajcowane. W każdej izbie. Właśnie, mi zimno tak na marginesie. Flügelspiele. Oktoberfest. Już? Pa pa para pa pa para pa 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 pa. LOL. Well, you're all dead. Ha. Ah, well. Ha, well. Good, Blaskovia. Hold on. We'll go away from this place now. O kurwa. Come on. Że w CS-ie, dokładnie. Czekajcie, ja to zaraz zrobię. I no potrzebuję to. O, w tym nie ma ammo. No, cool story. No surwa. Mnie sam zaro łazerwią.
O, się spojrzeć, się fajnie docisnę. Fajnie, Knefel, fajnie. Ej! A, myślałem, że mnie... Starkes Herz, starker Stahl. Kurde. Powiem szczerze, że... Było łatwiej. Na łatwiejszym poziomie trudności było łatwiej. Ciekawe. Jak to się stało? Dobra, ja teraz ich wezmę od razu. Hold on! We'll go away from this place now. No to wiemy, robot. Robot! The robot. To nie robot, to jest robot. Zdupił mu ryj. Dobra. Ty mu tys. Aż się całe z niego wylały wszystkie benzyny i wszystko inne. Szkoda hopa, nie? We reached the train! We will miss the train. Romantycznie do Bagola. You and me on a train to Berlin. Jaki fajny cuk. O, Szeluś. Zoleka. Czekajcie, ja sobie muszę tylko coś pyknąć tutaj, dobra. To jest wersja. O! To teraz będzie dobre. Just another Nazi jerk went for coffee in the middle of the night. LOL. W ogóle, czajcie jaki ten wagon jest szeroki? Just head back to Potężny. the cabin. Avoid eye contact. Dieser Ausgang ist gesperrt. Bitte Türen schließen. Niemcy chcieli pociągi szybko. A i ta kawa wyleja, patrzcie. To jest super niemiecka kawa. To są super niemieckie szolki, z których nie idzie wylać kawy. Niemiecka precyzja jednak. To jest to. Können den Kaffee auf dem Tisch abstellen. Dieser Tisch? Ja, natürlich, bitte. Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen. Ja. Sehr schöne arische Züge. Findest du nicht auch, Bobi? Ja, mir gefallen Natürlich. seine Augen. Bitte, setzen Sie sich. Dzięki. Żowty wiedział. Ej, piękny. Entschuldigen Sie mein Benehmen. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Und das ist mein liebreizender Begleiter. Das bist du doch, Bubi. Was soll das, mein Schatz? Ey? Ich möchte Sie einem Test unterziehen. Damit lassen sich Spuren unreinen Blutes, die in den Adern einer Person fließen, feststellen. Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden. Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen. Haben Sie das verstanden? Ja, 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 ja.
Antworten Sie ehrlich. A, ale my się uśmiali. Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot. Noch bevor Sie Ihre Entscheidung bereuen werden. A, le, Lasst śmieszne. uns anfangen! Boże. Deutsches Humor. Wählen Sie das Foto, das Sie erregt. Wenn Sie wissen, was ich meine. Ekscytujące, bardzo mnie ekscytują zęby, no nie wiem, chyba te oko barzy. Ach so. Ach, so. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst. Powiedzcie mi, jak ten test ma wykryć niby brak nieczystej krwi w krwi czystej po wybieraniu zdjęć? Jak? Jak? Na czym to polega? Co ona gadała? Bo nie słuchałem. Strzelam. Interessant. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard? Ich weiß nicht, Frau Obersturmanführer. Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr? Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt. Do kogo czujesz obrzydzenie? Aha, bo to jest takie, że czuję obrzydzenie do śmierci albo do robaków. No, bo prawdziwy Aryjczyk powinien się brzydzić robaków, a śmierć to powinien być chleb powszedni. A bez kozery powiem poprzedni. Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise. Co ty mnie będziesz kurwa straszyć? Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen. Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden A Männern on zu ma spielen. dziwny akcent. Diese Bilder. Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen. Gar nichts. Davon abgesehen kann ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge erkennen. Das ist so... O fuj, Kajłon ta ręka wraził. Lassen Sie ihn gehen, Bernhard. Bernard, puść mnie Joida, Ich nehme mal bo... an, eine bildhübsche Frau Schau, in seinem Schwiego. Abteil warten auf ihn. Ach, Bobi, lass gut sein. Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freundin nicht. Zaraz ci ta kawa wyleja na pysk. Nie idzie. A szkoda. Fajny bar, czysto niemiecki, nazistowski. Cześć. Eisenpfeil. Kulturnacht Berlin. Siema Bernard, a czy ty jesteś prawdziwym Aryjczykiem? Na pewno... Jesteś bardzo czujny. Widzicie go? On mnie nie spuszcza z oka. Czekajcie. Będę tak robił, aż mu się ukręci głowa. I wtedy umrze, ale to nie będzie moja wina. Może się zeżyga przynajmniej. No dobra. Ej, my są sam, patrzcie. Ej. Czy mi się coś... Zara. Kaj sam na tej mapie jest Berlin. Tu jest Berlin? Przecież... Tu to jest... Wrocław. Albo... Kurwa, Poznań. A Warszawa jest... w Lwowie. Co? Co to na tej mapie się odpierdala? A bo to jest coś... Ja w Bytomiu. Kaj sam. Bytom jest... Bytom jest kaj... Sam, o. Przenieśli chyba... To jest za mało wyraźne, ale coś tu jest nie teges.
No, Berlin powinien być tutaj. Chyba, że tu nie jest napisane Warszał. Ale w takim razie... Nie, no tu na pewno jest Warszał. No, szczególnie, że to jest Reisen Sie Luxurious von Konstantinopel über Berlin dem Herz Germanias bis nach Zagrzeb, no. Że niby Berlin, Warszawa, jakaś tam pojebana ta mapa jest. Kurwa, to chyba pijany ktoś był, jak to robił. Aż mnie ucho swędzi. Ej, ale takim pociągiem to bym pojeździł. Kurwa, dywany. Amerykanie, ale Satanus, a powiedz mi, co mają Amerykanie z tym wspólnego? To jest gra szwedzka. To Europejczycy robili. William, in here. I teraz będzie... Teraz, moi drodzy, będzie plus łoziemności. Jak ktoś jest czuły na te... takie sceny, to niech nie patrzy. William? Bo będzie... William? Yes. Sexy beto. Is that for me? Yes. You know there's just one bed. Yes. Are you comfortable sharing? A! Oczywiście! Sometimes Christmas. Ja nie patrzę. Sometimes birthdays. Sometimes mayhem, suffering, and death. Sometimes you just need to feel something good. Unser nächster Halt ist Berlin. Dort haben wir exakt 2 Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Wiecie, co mi przyszło do głowy? unserem endgültigen Reiseziel. I know where to go. The way to get inside Eisenwald prison. Ale fajne ta There's Ania, a nie? hotel. It's on the same street as Ej. secret police headquarters. Jakby to było PKP, to tam tak szelonto, żeby doszło za 5 sekund. Secret police headquarters is notorious here in Berlin. A w niemieckiej kolei to They przynajmniej bring można prisoners seks inside for uprawiać. questioning. Gładko jedzie i They w ogóle. torture them. They drive them back to Eisenwald prison. If they're still alive. Takie tam wice świńskie. Something's happening. There's a Poszły prison z transport tuleje. arriving. Come quickly. 9, 7. Policja, William! a u mnie seks uprawiają w komputerze. They're making a pickup. You find a way to get down on the roof of that prison transport bus. You hide on that roof and you can ride it all the way into Eisenwald prison. I go down and distract the guard. And maybe he won't see you. O, kusik na pożegnanie. Ej, do bitu zakrakał. Ka. O, Germanien. True of the Nazis. They're not lacking in vanity. Dobra, ja sam zakończam odcinek. Kto na YouTubie, oczywiście łapka w górę i widzimy się w następnym. Dziękuję za uwagę.